Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн нӕ горӕты баконд ӕрцыд Ника Сафроновы нывты равдыст. Нӕ республикӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй нӕ цӕуы ифтонг нуазыны донӕй, куыд иуварс цӕуы проблемӕ. Фӕдзӕхсынц сӕхимӕ се ввахс адӕмы. Мады Майрӕмы аргъуанмӕ ӕрластой Асаланстоны ӕхснайд уазныв. Тӕлмӕнты уалдзӕг. Равдыст ахӕм номимӕ байгом нӕ горӕты. Ам равӕрд ӕрцыдысты зынгӕ нывгӕнӕг Ника Сафроновы конд нывтӕ. Аивадуарзджытӕн къуырийы кӕронмӕ фадат уыдзӕнис равдыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ нывгӕнӕджы сфӕлдыстадимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвын. Зындгонд уӕрӕсейаг нывгӕнӕг Ника Сафронов Хуссар Ирыстоны абон уагъд ӕрцыд иууыл иртӕст цау республикӕйы аивадон царды. Гом ӕрцыд Николасӕн йӕ равдыст. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдыстыты залы нывгӕнӕджы куыстытӕй равӕрдтой фӕндзайӕ фылдӕр. Йӕ персоналон равдыст нывгӕнӕг рахуыдта Тӕлмӕнты уалдзӕг. Равдыстмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли, культурӕйы министрады кусджытӕ, зындгонд нывгӕнӕджы курдиатӕн табугӕнджытӕ. Хуссар Ирыстонмӕ йӕ фӕхоныны хъуыды раразмӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыримӕ. Бибылты Анатолийы зындгонд нывгӕнӕгимӕ бӕттынц рагон хӕларадон ахастытӕ. Уый рагӕй хуыдтой Хуссар Ирыстонмӕ, фӕлӕ йын ӕндыгъд график кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн ӕргъӕвта йе рцыд. Хотели сделать это более торжественно, специально, чтобы была работа, связанная с Южной Осетией, цикл целый с Осетией как таковой, с ее красотой. Но, наверное, это первая такая пробная поездка. Я обязательно приеду сюда в мае и сделаю цикл работы, посвященный Бесламу. Ночью вчера остановились около этого памятника дерева. Для меня это неожиданно, что такой прием. Вы знаете, вчера была открыта выставка у меня в Владикавказе. Там не было столько людей, столько телевидения. Это удивительно. Вот когда едешь к другу, к друзьям, совершенно другое. Я думаю, что если даже там были пустые рамы, вы бы также меня встречали. Но там еще есть какие-то работы. Надеюсь, что вам понравится. Ника Сафроновы ӕрцыд Бибылты Анатолий рахуыдта стыр цау республикӕйы культурон царды ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ, аивадуарзджытӕн ахӕм лӕвар кӕй бакодта, уый тыххӕй. Художник такого масштаба привез своей работой для того, чтобы мы ознакомились с ними, посмотрели, получили огромное удовольствие. Я благодарен моему другу, человеку, с которым мы дружим, наверное, чуть больше 5 лет. Безмерно благодарен, на самом деле, Некасу за его приезд. Конечно, очень благодарен нашему послу в Российской Федерации Знаур Николаевичу Гасиеву, который организовал приезд. Но хочу сказать, идея моя, а реализация Знаура Николаевича. Ника Сафронов Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг зындгонд у фӕсарӕнты дӕр. Йӕ конд нывтӕ вӕййынц дунейы галереяты, афтӕ ма хъахъхъӕд цӕуынц сӕрмагонд коллекциты дӕр. Ника Сафронов ныв кӕнын райдыдта 1973 азы ӕмӕ ныр 30 азӕй фылдӕр у егъау равдыстыты хайадисӕг. Бузныджы нысанӕн ын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, Хуссар Ирыстоны герб ӕмӕ йын йӕхи хуыз ныв скодта Сабанты Анжела. У нас сегодня большой праздник, и 2 дня тому назад, узнавши, что вы приезжаете сюда, вот решила, хотя хотела сделать маслом, но решила сделать в вашем стиле немного сюрреалистически, такая небольшая картина для вас. Вот, сама хотела вам подарить. Равдыстмӕ Сафронов ӕрласта алы рӕстӕджы цы нывтӕ скодта, уыдон. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон уыд зындгонд хуызистытӕ дӕр фенын. Ника Сафроновы равдыст мӕнӕ фӕхуыдтой нывгӕнджыты иу дӕр. Мӕ тынг довольны баззадыстӕм. Афтӕ рагӕй йӕ лӕг уынын байдыдта, афтӕ мӕнӕ публичный лӕг у, афтӕ тынг зынгӕ зынгонд нывгӕнӕг у. Мӕ мах абон уынӕм, тынг ӕхсызгон нын у, ахӕм лӕг нӕм кӕй ӕрцыди, ахӕм зынгӕ нывгӕнӕг. Мӕ Хӕрзаудау организатортӕн уал стыр бузныг сарӕзта сӕ хъуыддаг. Ну, я могу просто сказать, что эти картины просто удивительны. Они очень красивые, просто необыкновенные, они потрясающие. Впечатления от выставки самые положительные. Масса позитива исходит от работ Никаса Сафронова. Особенно мне понравились хрустальные человечки на хрустальных шариках. Многое видно было по этим картинам, что человек вкладывал туда не только просто краски на холст, но и себя в том числе. Очень понравилось, очень вдохновляет не только художников и не только тех, кто понимает эти картины, но и простых людей. Мадзалы фӕстӕ Никас Сафронов пресс-конференцийы рӕстӕджы аныхас кодта дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Мах не ппӕт дӕр стӕм Советон Цӕдисы хъайтарты фӕдонтӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Советон Цӕдисы хъайтарты ном сфидар кӕныны цытджын церемонийы рӕстӕджы. Хъайтарты цыртытыл ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сын ӕрымысыдысты сӕ рухс нӕмттӕ дӕр. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цытджын ӕгъдауӕй уагъд цӕуы Советон Цӕдисы хъайтары ном раттыны 65 азы юбилей. Уый цытӕн хицауады минӕвӕрттӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй дидинтӕ сывӕрдтой ӕнусон цырты фӕзуаты. Советон Цӕдисы хъайтары ном сфидар кӕныныл 65 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын церемони уагъд ӕрцыд Цхинвалы ӕнусон кады аллеяйы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕн сӕ рухс ном ссарыны нысанӕн уырдӕм ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, парламенты сӕрдар Гасситы Петр, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, хицауады уӕнгтӕ, цӕрджытӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, мах не ппӕт дӕр стӕм Советон Цӕдисы хъайтарты фӕдонтӕ. Сегодня праздник. И в этот праздник, конечно, мы в первую очередь отмечаем тех людей, которые носят или носили звезду Героя Советского Союза. Поколения, которые воспитывались после войны, они воспитывались на примерах мужества, примерах отваги и героизма именно этих людей. И мне очень хочется, чтобы молодые люди, которые здесь, школьники, пионеры, чтобы они знали, какой ценой нам досталась победа, нам, советскому народу. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Пухаты Константин йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕрзонд ном Хуссар Ирыстонӕй лӕвӕрд ӕрцыд бирӕтӕн. Зӕгъгӕ, проценттӕм гӕсгӕ Советон Цӕдисы хъайтары нӕмттӕ иууыл фылдӕр лӕвӕрд ӕрцыд ирӕттӕн. Мне, как гражданину и историку по образованию, очень приятно, что мы проводим вот такие мероприятия. И особенно приятно видеть среди присутствующих несколько поколений наших граждан. Здесь и уважаемые наши ветераны, здесь и среднее поколение, здесь и школьники, и пионеры. Это значит, что память людская жива, что она будет передаваться из поколения в поколение. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой хъайтарты рухс нӕмттӕ. Президент ӕмӕ цытджын церемонийы хайадисджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы цырты размӕ. Нысаниуӕгджын бонты къӕлиндары ма ис ахӕм бон дӕр, кӕцытӕ семыдзаг сты хъӕбатырдзинадӕй. Сӕ иу у 1934 азы 16 апрель. Уӕд Советон Цӕдисы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд иууыл бӕрзонддӕр хорзӕх паддзахады раз сӕрмагонд кӕнӕ коллективон лӕггӕдты тыххӕй, кӕнӕ та хъӕбатырдзинад равдисгӕйӕ иууыл уӕлдӕр хорзӕх Советон Цӕдисы хъайтары номӕй схорзӕхджын кӕнын. Бязырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дӕргъвӕтин рӕстӕджы горӕт ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ифтонг нӕ цӕуы нуазыны донӕй. Ацы хъуыддаг стыр зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны не мбӕстӕгтӕн. Цы у йӕ аххосаг ӕмӕ куыд иуварс цӕуы проблемӕ? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ныр цасдӕр горӕтмӕ дон цӕуы къуыхцытимӕ, уый баст у Брытъаты донуадзӕн кӕй сызмӕст, уыимӕ. Ахӕм хуызы ацы дон баиу кӕнӕн нӕй сӕйраг магистралон хӕтӕлмӕ, цалынмӕ расыгъдӕг, уӕдмӕ. Нуазыны дон горӕтмӕ лӕвӕрд цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Кӕй нӕ фаг кӕны, уый сӕйраг аххосаг у, Едысы донӕмбырдгӕнӕны доны гуырахст кӕй фӕкъаддӕр ӕмӕ Брытъатӕй цы дон цӕуы, уый та змӕст кӕй у. Доны хаххы уавӕрмӕ иудадзыг сӕ хъус дарынц паддзахадон унитарон куыстуат-водоканалы бригадӕтӕ. Брытъаты хъӕумӕ ацыд куыстуаты директор Цыхуырбаты Алан. Ашы дон та Брытъаты дон. Ашы дон дӕр сӕм байдауы, сыгъдӕг фӕн байдауы. Афтӕ сӕм байдауы, сместакон афирм байдауы. Сыгъдӕг фӕн байдауы, это дон фӕн байдауы. Ама фильтр кӕны уӕддӕр не сыгъдӕг кӕнын бойдан. Ма кӕрон ма куы бойдан. Фӕсахатон бозуен бойдан. Ма уже чъребуӕн графикӕй нӕ бумаг график молдӕтта. Цыхуырбаты Алан радзырдта, зӕгъгӕ, уавӕрӕй рахизынӕн агурынц фадӕттӕ. Хъӕуы уӕлӕмхас хӕххытӕ ссарын, цӕмӕй горӕтмӕ цӕуа цас хъӕуы, уыйас дон. Мӕнӕ ма нӕ иу кӕд 200 диаметр трубата. Ӕххуыс ын кӕны магистралимӕ ин кӕнын бойдошмӕ, ӕххуыс кӕнын бойдо дополнительно дунӕ. Ма ахӕм рӕстӕджы ис ноджы ма дыууӕрон тӕккӕ осӕджыстӕм ноджы Брытъаты дунмӕ. Ма сӕ равдисыстӕм шоскопикко кӕнӕм. Hát a largajszúrnál rosán bojdam, ja nem bojdam, meg szögdege is olom sem bojdam, vagy mi a bózsum bojdam, mi. Hát oda johisan kellem bojdam. Inkább ott ha umá, hogy te sem, mely moszulmán. Райсомӕй 11 сахатыл нӕ исӕн курдуат Брытъаты хъӕуы. Донӕмбырдгӕнӕны дон уыд змӕст. Уымӕ гӕсгӕ йын сӕйраг магистралон хаххмӕ баиу кӕнӕн нӕй. Хъӕуы рӕстӕг, цӕмӕй дон арӕсугъд уа. Ашы тӕккӕ, ашы дон, ухкӕд. Фӕлӕ куыддӕр расыгъдӕг вӕййын бойда, афтӕ баиу вӕййын бойда 13 азӕй фылдӕр Плиты Батрадз кусы магистралон доны хаххыл. Уый йӕ куысты уӕлхъус ис ӕппынӕдзухӕй ӕмӕ йӕ хъус дары, цӕмӕй горӕты цӕрджытӕм хӕццӕ кӕна сыгъдӕг дон. Сывзӕргӕ проблемӕйӕн та ис сезонон нысаниуӕг. Куыдӕй бӕрӕг кӕнут фӕсыгъдӕгдӕр? Брытъаты донуадзӕныл арӕзт ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу донсыгъдӕггӕнӕн станцӕ. Фӕлӕ уый фаг нӕу донсыгъдӕг кӕнынӕн. Цӕмӕй донуадзӕны цы дон цӕуы, уый нуазынӕн бӕзза, уый тыххӕй ӕппынкъаддӕрӕй хъӕуы 4 донсыгъдӕггӕнӕн станцӕйы саразын. Ӕмӕ цалынмӕ ахӕм фадат фӕуа, уӕдмӕ уалдзыгон уыдзӕн доны цухдзинад. Уый та нысан кӕны, горӕтмӕ нуазыны дон лӕвӕрд кӕй цӕудзӕн графикмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ куыд федтам, усовартӕм гӕсгӕ кӕны ма бачин графикыл горӕт. Дӕр дон гыццыл фӕрӕсугъд. Райсом дӕр та цӕуы, изӕр дӕр та цӕуы. Афтӕ исистан графикӕ вӕлӕ Брытъаты дискуссион Курӕг дӕн адӕмӕй мӕнӕ авӕрты босамон, нӕ бусы дӕр иккогуе, уый ороза. Солнечный тынг кӕнын бойдома, уый мохӕй нӕ сӕ горӕтӕй нӕ дӕр сӕ прямо труба исын чудун дун, ма куыддӕр я давление хон бойдо. Афтӕ второй, третий этаж, на четвертый этаж, ма нал хизын бойдо. Цӕмӕй бирӕазон проблемӕ бындуронӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа, уый тыххӕй республикӕйы къухдариуӕгад рахаста фӕндон ног донуадзӕн Уанат-Цхинвал саразын. Куыстытӕ цӕуынц рӕвдзӕй. Арӕзт куы фӕуа, уӕд ацы актуалон фарст ист ӕрцӕудзӕн боны фӕткӕй. Ашы азы кӕрон Рашаджин горӕтмӕ банаты фӕдӕгъ. Йӕ фыццаг этапы Рашаджин 4 куб марашиты кӕнӕм суткайы мидӕг. Ма 4 кубов кӕддӕр был кӕнай вадай горӕтӕн цавы проблемы районы. Ма начнем бой кӕныстам текстилы районы. Ма текстилы районы уже баскуаме вад горӕтӕн обеспечение шунда. Уды хӕма моханализирута шолма кабима бойжо горӕтмӕ текстил на дон нарохтын бойда. Давление на вайна на бохатна вайна. Косты Зарина, Мамататы Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты нысанӕн Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуыс инвестицион программӕ реализаци кӕнын ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕндӕр социалон нысаниуӕджы фарстыты фӕдыл ныхӕсты ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадты. Хӕцы райста науӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы юбилейон дыууынӕм рабадты хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд къамисы хуссарирыстойнаг хайы рабадт. Дзырд цыд рабадты боны фӕткмӕ хаст цы фарстатӕ ис, уыдоныл. Фыццаджыдӕр та ацы аз нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты нысанӕн Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуысы фӕдыл. Боны фӕткмӕ ма ноджыдӕр хаст ӕрцӕудзӕн иу ахсджиаг фарст – инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын. Цы фиппаинӕгтӕ йӕм хаст ӕрцыд, уыдон хынцгӕйӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ма ацы фарстаты фӕдыл дзырд цыд ӕхсӕнхицауадон къамисы уӕрӕсейаг хайы рабадты дӕр. За это время проделана определенная работа. Это можно увидеть и воочию. То, что построено в республике и строится. Первым долгом я бы хотел отметить то, что Проделана определенная работа Министерством строительства совместно с коллегами из Минкавказа по корректировке инвестпрограммы 2018-2019 год и по формированию инвестпрограммы 2020-2022 года. Мероприятия расписаны, согласованы, поэтому нам остается только их утвердить. Рабадты ма дзырд цӕудзӕн инвестицион программӕйы пунктты фӕдыл дӕр, сӕ сӕххӕст кӕнын ӕмӕ сын цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕной, ууыл. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ахӕм нысаниуӕгджын объекттӕ, куыд Уанат-Цхинвалы донуадзӕны арӕзтад, уый горӕт ифтонг кӕндзӕн нуазыны донӕй. Афтӕ ма Суворовы уынгыл сабидон ӕмӕ Дзауы поселочы 80-фатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтадтӕ дӕр. Приоритетон фӕдыздӕхӕнты нымӕцы ис фӕндагон инфраструктурӕйы райрӕзт. Ацы аз горӕты уынгтӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн аст, уыдон нымӕцы Гафезы уынг дӕр. Экономикӕйы реалон секторы райрӕзты проекттӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Ӕппӕт уыдон сты 2019-ӕм азы арӕзт цы ӕрцӕудзӕн, уыцы мадзӕлттӕн сӕ иу хай. Ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадты ма сфидаргонд ӕрцӕудзӕн 2002-ӕм, 2022-ӕм азты ног инвестицион программӕ дӕр. Капиталон объектты арӕзтады фӕдыл проектон ӕмӕ сметон документаци бацӕттӕ кӕныны фӕдыл куыст райдайдзӕн ацы аз. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Реформӕйы ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн фадат уыдзӕнис Цхинвалмӕ нӕ ӕрцӕугӕйӕ сӕ исад сфидар кӕнын. Паддзахадон регистрацийы службӕ архайы сӕрмагонд исады фӕдыл бартӕ регистраци кӕныныл, афтӕ ма сӕ кадастрон хыгъды сывӕрыныл дӕр. Ахӕм ивӕндзинӕдтыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты не мбӕстӕгтӕ дӕр. Паддзахадон регистрацийы кадастр ӕмӕ картографийы къабазы ацӕугӕ аз юстицийы министрад цы реформӕ уагъта, уый дӕтты ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Реформӕйы фӕстиуӕгӕн республикӕйы районты баконд ӕрцыд афтӕ хуыйнӕг иу рудзынджы системӕ, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн сӕ бон у Цхинвалмӕ нӕ рцӕугӕ сӕ исад сфидар кӕнын. Техникон инвентаризацийы бюройы архив ӕрцыд цалцӕггонд. Ныры онг кӕд архивы кусджытӕ хъуыд сӕ куыст гӕххӕттытӕ кӕм сты, ахӕм чысыл хатӕны кӕнын, уӕд ныр та ӕппӕт дӕр ӕвӕрд ӕрцыд сӕ бынӕтты. Нехорошие, конечно, были условия, фӕлӕ адӕмӕн ӕххуыс кодтам. 2008 азы тынг бирӕ адӕм ссыди ардӕм. Адӕмӕн сӕ хӕдзары гӕххӕттытӕ басыгъдысты. Рухс дӕр-иу нӕ уыди. Ахӕм условиты Ерын мӕнӕ сыгъдӕг помещение отремонтированные. Хуыцауы фӕрцы дӕр, нӕ министры фӕрцы дӕр. Алиева Залина Юрьевнайӕн стыр бузныг, Кочиева Алена Валерьевнайӕн дӕр тынг стыр бузныг, тынг нӕм йӕ хъус дары. Цӕмӕй архив сыгъдӕг уа, цӕмӕй архив подшитый уа. Афтӕ, конечно, хуыздӕр у, бирӕ хуыздӕр у ӕмӕ хуыд нӕ уыд низтӕ. Мӕ цӕ хуыйӕм, мӕ цӕ комплект кӕнӕм. Паддзахадон регистрацийы службӕ архайы сӕрмагонд исады фӕдыл бартӕ регистраци кӕныныл, афтӕ ма сӕ кадастрон хыгъды сӕвӕрыныл дӕр. Техникон инвентаризацийы бюройы ӕппӕт бӕлвырдгӕнӕнтӕ рахастой паддзахадон регистрацийы службӕйы дӕлбармӕ. Уыдон та сты подземный коммуникация, сты по всему городу. Значит, кӕсыдӕриддӕр уынгы, сыдӕриддӕр линиятӕ сӕвӕйы, хӕудӕттӕ. По корпусам у нас планы есть, полный план на корпуса. Не по квартирам, а по корпусу. А с какого года они сохраняются? Вообще, наверное, с 30-х годов. Лӕвӕрд цы информаци ӕрцӕуы, уый хъахъхъӕд цӕудзӕн ӕрмӕст гӕххӕттыл нӕ, фӕлӕ ма арӕзт цӕуы иумиаг электронон базӕ дӕр. Уырдӕм хаст цӕуынц, юстицийы министрады архивтӕм цы бӕлвырдгӕнӕнтӕ хаст цӕуынц, уыдон иууылдӕр. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕхсызгон у ӕмӕ райгонд сты бакӕнгӕ ногдзинӕдтӕй. Ӕрбахастам нӕ документтӕ, тынг дзӕбӕх нӕ айстой, вежливо, дзӕбӕх, фӕлмӕн, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Дзӕбӕхӕй кусӕд, нӕ низӕй, нӕ мастӕй. Советон дуджы цӕрӕнуӕтты нывӕзтытӕ гӕххӕттытыл конд цыдысты карандасӕй. Фӕстӕдӕр та-иу сӕ сраст кодтой фыссӕнгӕрзтӕй. Ныр техникон паспорттыл нымӕцтӕ ӕвӕрд куы рцыд, уӕд уыдон сӕ электронон халдихтимӕ фӕрогдӕр кӕндзысты кусджыты куыст ӕмӕ ма фӕкъаддӕр уыдзӕн, ӕмбӕстӕгтӕ сӕ куырдиӕттӕн дзуаппытӕ райсынмӕ цы рӕстӕг фенхъӕлмӕ кӕсынц, уый дӕр. Гӕззаты Еленӕ Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕрдзырдтой партийы программӕмӕ историйы фӕдыл, стӕй ӕвзӕрстыты агъоммӕйы сӕйраг тезистыл. Ӕппӕт ацы фарстытыл ныхас цыд партийы Фыдыбӕстӕйы съезды. Раразмӕгонд ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕм кандидаттӕ дӕр. Парти Фыдыбӕстӕйӕн абон уагъд ӕрцыд ӕвзӕрстыты агъоммӕйы уанел. Мандатон къамис ӕмӕ уанелӕн президиум равзарыны фӕстӕ йӕ сӕргълӕууӕг Гобозты Вячеслав ӕрдзырдта партийы программӕйы фӕдыл, радзырдта партийы истори ӕмӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕйы сӕйраг тезистыл. В этом году Социалистической партии Фыдыбӕстӕ исполнилось 20 лет. 20 лет. Наша партия является самой возрастной, значит, старейшей среди партий республик, исключая, конечно, коммунистическую партию, которая возникла раньше. Поэтому я, когда сегодня выступаю и когда говорю о том, ну, с чем мы идем на выборы, на самом деле мне в этом плане легче, потому что мы не первый раз участвуем на выборах. И каждый раз мы идем с конкретными предложениями, и очень, и могу сказать, к сожалению, вот все эти предложения, которые выдвигались и 5 лет назад, 10 лет назад и так далее, все эти большинство из этих предложений так до сих пор и, не, и остались нереализованными. Уый фӕстӕ фехъусын чындӕуыд иумиаг ӕвзарӕн зылдмӕ партийӕ кандидатты номхыгъд. Фыццаг дзы у йӕ сӕргълӕууӕг Гобозты Вячеслав. Уый фӕстӕ та сты юстицийы раздӕры министр, адвокатон коллегийы президент Хуыгаты Анатолий, культурӕйы министрадты цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Табуты Нелли, партийы уӕнг Коцты Тамерлан, паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг, доцент Икъоты Римма. Мажоритаронты хсӕн та сты партийы уӕнг Кобесты Роман, хъахъхъӕнынады министрады генералон штабы раздӕры сӕргълӕууӕг Цъӕритты Тамерлан, зонад-иртасӕн институты кусӕг Дзабиты Вячеслав. Парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕудзысты 9 июны. 15 азы фӕстӕ та Хуссар Ирыстоны ӕвзӕрстытӕ ногӕй уагъд цӕуынц мажоритарон-пропорционалон системӕмӕ гӕсгӕ. 17 депутаты ӕвзӕрст ӕрцӕудзысты партиты номхыгъдтӕй ӕмӕ 17-ӕй та иугай мандатон зылдтӕм гӕсгӕ. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Мады Майрӕмы аргъуанмӕ Санкт-Петербургӕй ӕрластой Ас-Аланстоны ӕхснайд уазныв. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис аргъуанмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ уазнывмӕ бакувын. Уазнывӕн фыццаг йӕхи ӕмӕ йе ввахс адӕмы чи бафӕдзӕхста, уыдоны хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Санкт-Петербургӕй Мады Майрӕмы аргъуанмӕ ӕрластой Крещение Ас-Аланийы уазныв. Иронау та хуыйны Ас-Аланстоны ӕхснайд. Чырыстон адӕмы аргъуыд райстӕн ис стыр нысаниуӕг ариаг-алайнаг адӕмы иумиаг хуызӕвдыст кӕм ӕрцыдаид, ахӕм уазныв ныффыссыны фӕдыл дзырд рагӕй цыд. Бакуыстой сӕрмагонд концепцийы фӕдыл, сарӕзтой эскизтӕ, масштаб, техникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алайнаг чырыстон аргъуаны дингӕнӕг Тедеты Елена иу ӕмӕ дыууӕ хатты не ххуыс кодта уазнывтӕ ныффыссынӕн, уымӕн ӕмӕ зонгӕ у бирӕ зындгонд уацфысджытимӕ. Ацы хатт дӕр та бакодта стыр ӕххуыс. Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстон райста уазныв, кӕцыйы ӕвдыст ӕрцыдысты Ирыстоны историйы аланты аргъуыд райст, ома ӕхснайд ӕмӕ уыимӕ баст цаутӕ. Потихоньку мы вот разрабатывали вот это направление, и результатом явилась наша святая икона, которую мы, так и она называется, Крещение Алании, а по-осетински мы ее, значит, зовем Ас Аланыстона Хснайд. И здесь я хочу подчеркнуть тоже такой момент, что до сих пор вот, ну, мы понимаем, что церковь возрождается в Алании, она, вот сейчас она возрождается. И очень много, конечно же, вот с того момента, когда была создана Аланская митрополия, была утрачена, в том числе и термины, в том числе и вообще вот очень многие вещи. И очень многие термины, очень многие вот обозначения нам надо было снова привносить в оборот, чтобы мы уже пользовались этим. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы уазнывы ном Ас-Аланстоны ӕхснайдмӕ. Фыд Иаковы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕвдисы уазнывы хуыз ӕмӕ хъуыды, ӕхснайд та ӕвдисы традицион ӕгъдауӕй донаргъуыд райст. Она не выражает точности именно события. Донаргъуыд, донаргъуыд это, скорее всего, освящение воды. Да, это часть как бы крещения, и мы можем сказать, что когда мы освящаем воду, мы донал аргъуа. Но в данном случае именно обозначить крещение, принятие крещения народом. Для этого нужно было, наверное, ну, подумать побольше. И мы обратились к нашему брату, нашему земляку Саурмагу Баззата. Все его знают, священника. Мы с ним советовались и пришли к такому общему соборному мнению, что подобрали слово «хснайд». «Хснайд». Это вот как бы мы обращаемся к древнему понятию, значит, принятия крещения как омовение от греха. И мы вот поэтому корень вот этот взяли. Уазнывы ӕвдыст цаутӕ баст сты алайнаг чырыстон дины фӕзындимӕ, чырыстон дины хӕрзсыгъдӕджытӕ ӕмӕ хъынцъымгӕнджытыл, дзуарыфтауы аланты хъахъхъӕнӕг Ивераг Хуыцауы ныййарӕг, сыгъдӕг архангелтӕ Михаил, Гаврил, Георгий ӕмӕ пехуымпар Илья нывгонд ӕрцыдысты уазнывы уӕллаг рӕнхъыл. Астӕуӕй ис алайнаг паддзах Ос-Бӕгъатыры аргъуыд, историон гоймӕгтимӕ сыгъдӕг Мария, Иасак ӕмӕ Нинӕ, сыгъдӕг патриарх Николай Мистик. Указом была создана Аланская кафедра, Аланская митрополия, тысячестолетие, которое вот мы Алания отмечать будет вот не крещение, я хочу подчеркнуть, а именно установление кафедры. Вот здесь надо быть точным, потому что крещение по первым этим мы приняли уже в третьем веке, точно зная от святой Нины. А вот кафедру, она была установлена святым патриархом Николаем Мистиком. Уазнывы кӕрӕтты нывгонд сты Ирыстоны дзуӕрттӕ, Ӕрхы, Зикъорта ӕмӕ Джеры дзуӕртты хӕлдихтӕ, Хуссар Ирыстоны чырыстон аргъуантӕ ӕмӕ алайнаг адӕмы хуызтӕ аргъуыд исгӕйӕ. Когда мы видим икону, приходят очень много других идей, мы бы и вот так сделали, но это начало. Эта икона, она уникальна, она первая. Она первая, она единственная. Мы постараемся сделать с нее списки, мы постараемся сделать, перенести ее на, значит, бумагу, то есть сделать хорошие оттиски и распространять, давать нашим людям, чтобы вот мы все знали, что вот это событие именно, оно было, оно имеет место быть в нашей истории. И вот то, что сейчас и в Северной Осетии возрождается православие, в Южной Осетии уже с каких пор, значит, есть Святая Аланская епархия, православная церковь. Вот это есть, это исток, это есть наше начало. Мады Майрӕмы аргъуаны Ас-Аланстоны ӕхснайды уазнывмӕ бакувын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Фыд Иаков банысан кодта, зӕгъгӕ, уазнывыл кусыны рӕстӕджы консультанттӕй сӕ иу уыд Цӕгат Ирыстоны археологи ӕмӕ историйы институты сӕйраг зонадон кусӕг, историк Мамиты Михаил. Алайнаг епархи ныр та кусы алайнаг сыгъдӕджыты уазныв ныффыссыныл. Оттаты Алена, Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Фонд ӕппынӕдзухӕй фылдӕр кӕны ног нывтӕй. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы штабы ӕрвылбон дӕр сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы парадмӕ. Егъау патриотон змӕлды ацы хайад ацы аз хайад райсдзӕнис 5000 адӕймаджы бӕрц. Уыдоны хсӕн гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон ныййарджытӕ дӕр. Ныр ӕхсӕзӕм хатт фарастӕмӕ нӕ республикӕйы рацӕудзӕн ӕнӕамӕлгӕ полк. Ацы рацыды рахӕсдзысты 5000 хуызистӕй фылдӕр. Ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы Ирыстоны нӕ уыд иунӕг ахӕм бинонтӕ дӕр, кӕцытӕ хайад нӕ райстой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Хуссар Ирыстоны 2014 азы саразгӕ ӕнӕмӕлгӕ полчъы штабы фӕрцы рабӕрӕг Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджытӕй 952 адӕймаджы кӕмыты фӕмардысты уыцы бынӕттӕ. Ацы рӕстӕгмӕ бантыст Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты не мзӕххонтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдонӕй сӕдӕгай адӕймӕгты хъысмӕт рабӕрӕг кӕнын. Основная цель, то есть цель нашей работы – это узнать судьбу каждого жителя Южной Осетии, ушедшего на фронт во время Великой Отечественной войны. Нами проведена огромная работа по поиску без вести пропавших солдат. И найдено 952 могилы. Штаб ӕмгуыст кӕны уӕрӕсейаг иртасӕн ӕмӕ архивон уагдӕттимӕ. Стыр ӕххуыс сын кӕнынц, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны бинонтӕ дӕр. Уыдон ацы хъуыддагмӕ равдыстой стыр бӕрндзинад. Хуссар Ирыстонӕй фронтмӕ ацыд 20 000-ӕй фылдӕр адӕймаджы, уыдонӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфт 7000 онг. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы штаб аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ссарой, кӕм ныгӕд ӕрцыдысты, уыцы бынӕттӕ. Штабы ӕрвылбон дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы парадмӕ. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы фонд иудадзыг фылдӕр кӕны ног хуызистытӕй. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды хайад райсдзысты 5000 адӕймаджы онг. Когда мы вот создали бессмертный полк, ну, не все горели таким желанием проносить фотографии, но с каждым годом уже каждый хочет, чтобы своего родственника или внуки, или правнуки проносили. Они к нам приходят заранее, предупреждают, вот мне нужен портрет такого-то, такого-то человека, это мой дедушка или бабушка, тут женщин тоже очень много. И мы их собираем и потом раздаем. Ну, в конце уже они возвращают некоторые, оставляют их у себя дома. Штабӕн сӕ куысты стыр ӕххуыс кӕнынц волонтертӕ. Ӕнӕмӕлгӕ полк у егъау патриотон змӕлд. Уӕд мах ӕрбаиу вӕййӕм ӕмӕ ссарӕм хъайтарты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кӕнгӕ махӕн ӕрхастой уӕлахиз. Многих ветеранов давно уже нет с нами. Но они должны идти победным строем в любое время. И мы, их потомки, имеем возможность осуществить вот все это. Я уверена, что наши дети, внуки, правнуки продолжат наше дело. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды хайад райсдзысты гуырдзиаг ирон хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ дӕр. Рахӕсдзысты ма уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты хуызистытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой ирон адӕмы мӕлӕтӕй фервӕзын кӕныны тыххӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Сӕрмагонд хъазӕнтӕ, ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь. Хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» ӕрдӕгӕй ахӕм хорз лӕвар баконд ӕрцыд, йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕн. Уыдонӕн ныр фадат ис коррекцион къласы сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнын. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья»-йы базӕйы бындурыл дыууӕ мӕйы бӕрц кусы ӕмбӕлон ӕгъдауӕй размӕ чи нӕ цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн коррекцион центр. Кълас ифтонг у сӕрмагонд хъазӕнтӕ, ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Балхӕдтой сӕ, кӕйдӕр зындзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕмты ӕххуысӕй. Кӕд скъола-интернаты кусы коррекцион кълас, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ хӕрзаудӕн фондмӕ иу арӕх бахатыдысты ныййарджытӕ, цӕмӕй бакӕной ноджыдӕр иу сӕрмагонд кълас. Это в основном дети с задержкой развития. Очень тяжелых детей мы не принимаем, потому что наша цель, чтобы дети адаптировались в общество, стали более коммуникабельны в общении с людьми, с родителями, вообще в социуме. Детям хочется помочь, чтобы они уже себя чувствовали более полноценно в обществе. У нас в основном дети садиковского возраста, это дошколята в основном такие. И наша цель их адаптировать в садиках, чтобы они себя чувствовали на равных с такими же детьми, как они сами. И самое главное, чтобы дети ходили вовремя, занимались, а педагог будет с ними работать. Центрмӕ сӕйраджыдӕр цӕуынц скъолайы агъоммӕйы кары сывӕллӕттӕ. Ахуыр сӕ кӕны ӕвзонг квалификацигонд психолог Къусраты Инга. Уый зоны ахӕм сывӕллӕттимӕ куысты ног методтӕ. Сывӕллӕтты алкӕмӕн дӕр ис сӕрмагонд рӕстӕг. Центрмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты. Ис дзы фараст сывӕллоны. Мы ведем работу с особыми детьми. Большинство из них с задержкой речевого развития. Основная цель коррекционной работы – способствовать полноценному развитию психического личностного развития ребенка. Работа ведется в игровой форме. Для каждого подбираются индивидуальные методики, такие как арт-терапия, сказкотерапия, аудиотерапия. Дети с большой радостью посещают наши занятия, после чего и вовсе не хотят уходить из нашего кабинета. Для них создаются все условия для комфортного прохождения занятий. Къусраты Ингайы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын ӕхсызгон у сывӕллоны размӕцыды ӕнтыстытӕ ӕмӕ йӕ куыстӕн хорз фӕстиуджытӕ куы вӕййы. Работа с ними очень сложная, но если хотеть, то все можно получить. Мы работаем уже 2 месяца, но за это короткое время у нас идет прогресс большой. Коррекцион центры архайдӕй райгонд сты ныййарджытӕ дӕр. Ныр уыдонӕн сӕ бон у сӕ проблемӕты фӕдыл специалисттимӕ ныхас кӕнын ӕмӕ ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ райсын. Сюда ходит мой сын, ему 4 года и 7 месяцев, он у меня не разговаривает. Диагнозы нам разные ставили, говорили аутизм, теперь отставание в развитии с аутистическими чертами. И вот мы услышали, что здесь бесплатно. Я считаю, что для Цхинвала это огромнейший прогресс. Есть, конечно, коррекционные классы в интернате, но для детей дошкольного возраста в Цхинвале нет, по-моему, я, насколько владею информацией, нет ничего. И было бы очень целесообразно, если бы что-нибудь соответствующее бы открыли бы в городе именно вот для детей дошкольного возраста. Центрӕн ма стыр проблемӕ у сӕ хисӕрмагонд бӕстыхай сын кӕй нӕй, уый. Уый фӕстиуӕгӕн кусынц фонды офисы. Дарддӕр дӕр сӕм ис стыр фӕндтӕ. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.